Sam 53. Mite gitlouhna. Mihaiin a lungtangin, Pathian a om kei, a chi nak hi. A si khin ua, thil thulimlou kihhuaitak a hih uh. Kuamah thil hoih hih himhim a om kei uh. Theisiama Pathian zong himhim a om uhiam chih thei dingin Pathianin van akipan mihing tate a ensuka, a lehngat chiat ua, nintakin ana om vek ta ua. Kuamah thil hoih hih a om kei ua, khat lel leng a om kei uh. Thil hihkhialten theih a nei kei ua hia? Tanghou nek bangin ka mite a ne khin ua, Pathian lah a sam kei uh hi. Launa omlouhna ah lah a lau petpet ua, Pathianin nang hon umpa guhte a dalhsak ziakin, Pathianin amau a muhsit ziakin amau na zahlaksak. Israel hotdamna Zion akipanin hong pawt leh a aw, Pathianin a mi saltangte a pi kik nawn chiangin, huai hun chiangin Jakobte a nuam ding ua, Israel a kipak ding hi, Israel a kipak ding uhi.